Mbuya mono sana mwanche omoria bw'etaseni kia Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase omoroberio bw'ense y'obonchereria erinde twemanyie naro yagendete gokorekana ase sector eyio. Mwanche omoria eria nabo okogenda gotobwatia ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonya goetera www. Dotindizitv.net. Rieta riane Frida Kerubo ngokwarigani bene, erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Mwanche moria eria ritoroche agendete gwonchereria ng'a mono ekero oroche ng'a eshiringi ya Kenya nigo egendete ko lose value yaye ekero toroche ng'a edollar bono iga nigo yaikire 150. Omwanchi moria eria nabo gotomanyia Naro yaye naye oroche ase ensemo yagagendete goonchoreria ase ensemo y'amagori y'ebinto biria okogora kera rituko, ase ensemo y'ebinto ao biria ogotumeka, ase ensemo y'endagera, gose ase esecta y'obosomi, ngeri ki keria oroche omwanchi omoria ekiaberi kegoonchoreria. Gosangana intwe ase omoroberi oiga goetera ase enamba eye ase escreen yago, tomanye ng'ai okobwatia omoroberi korwa, naboigo amagori ao. Mwanchi omoria eria timanyeti ng'a Kwabeire gokweboria ase amatuko amange, ng'a nomanyete gose nobwate ekerengererio gi'okogania komanya okorundia egari. Kwabeire gokweboria ase amatuko amange ng'a ngai oranyore obokoreri bore obuya, gose ngai orabe gokoira omwana ogo, erinde abe gakomanya korundia egari. Igo mwanche omorigereria rituko ria rero. Ngagete ng'a amabori aria kwabeire kogotwara ase egeka rituko riria rire ase omoroberi iga bw'ense y'obonchoreria, ntochie koba togokoiraneria ekiagera nigo tobwate ababwatani korwa ase ensemo ya Sunshine Driving School, abwo barachie koerera obokoreri bwabo ase bachakerete goika bono iga, ngiki rioganeire gotwara ekero otaete gosoa ase oborundia. Igo omwanchi omorieria, ntaete rituko ria rero oire ribaga riao ria bene onye gotaete ekaramu orike inse, Ekiagera omogeni oito ase estudio nachie gotomanyia ng'a obokoreri bwabo ng'aki bore ase ensemo yabo. Abanto mbaroro babere bakoiboria ng'a atete arundie egari enge atete arundie egari enene. Igo omwanchi omoria naye nabo naye ogochia gotoboria ng'a ekero otete korundia egari enke ninki keria oganeire gotwara nkai ogochakera ehe. Igo rituko ria rero togochia gokwanera igoro ya oborundia ase ensemo eria ya Sunshine Driving School abwo barabe bagotomanyia ng'a ninki keria keganeirie. Omwanche omoresangarento ase omoroberi iga bw'ense y'obonchoreria bono mambia, erinde tobe tokogosemia amange. Atiang'ire ribaga riga ria bene, akwariganie omogeni ase estudio, oyio ore gotomanyia naki akorokwa, naende ngai esukuru eye yabo egotoka. Karibu sana. Mbuya mono. Aha. Ah, ah, mbuya mono omoraria Aha. na abategereri baito bonsi be TV yaito ya Ndisi. Ase amarieta iga nkorokwa Dennis Moriango. Dennis Moriango nomwarimu oyomo ase esukuru eye ekorokwa Sunshine Driving. Basically inche omonyene nigo nde omoiborwa o Gusii, iga iga Bonchari, nkegotoka aaria aria na Bogita. Yes, then esukuru yaito eye ekorokwa Sunshine Driving, egotoka aria ase omochie oito Bosongo. Na ime y'omochie oito Bosongo nigo tobwate chibranch isato, ebranch eye ere main iga egotoka omochie oito Bosongo, aria ase enyomba ya Gusii Deluxe, rirongo ritang'ani we call it first floor, yes. Buna ogoika iga aria omochie oria o Bosongo abare bamaete Zonic Hotel, igo tore opposite, korwa maate ase eroundabout ya Capital ang'e chimita Ikomi tari atambe korwa ase roundabout yaito ya Capital. Yes, alafu ne branch ende igo togotoka iga aria Kenyenya, opposite egeta keria gie echiro buna ogoika tu Kenyenya, opposite egeta gie echiro, nabo igo naende ebranch ende ase ecounty yaito ya Kisii, igo tore iga aria Nyamarambe ang'e ne stadium. Yes. Mbuya mono sana Dennis, karibu ase estudio. Abe kogosemia omwanchi omorigereria igoro y'obokoreri bwaino, ande mono korwa ase ensemo ya Sunshine Driving School. Mwanche omorigereria ase omoroberi iga bw'ense y'obonchoria bono mambia nigo togenderete gosanga nere Dennis, oyio ore omworokia ase esukuru ya Sunshine Driving School, oyorache gotomanyia ekioganeirie ekero gotagete gosoa ase esukuru eyio bere gagotomanyia ase egotoka iga iga ase orogongo rwa Gusii, ande ime y'omochie obosongo bere gagotomanyia ase ensemo eria ya Kenya, naboigo ase ensemo eria ya South Mugrango. Igo ntaete tosange nere amange ase omoroberi iga erinde tobe tokwemanyia amange. Koratomanyie ingo obokoreri bwaino mborobio obo. Aa, mbuya mono omoraria ase riboro erio, nimanyete boigo eribwate obuya ase omotegereri oito. Aa, ase esukuru yaito gose obokoreri bwaito, for example, ase oria otagete go join gose go train amo naintwe, Basically igo tore the best. We call ourselves the best ase eng'encho ya services chiria tokwenana buna eschool and as the environment tobwate buna Sunshine Driving. Ase omwana origetie gojoina gose ase omonto oria obwate okogania ogokora edriving class nigo arache gose iga aria ase omochie oito obosongo gose chinamba chiaito nchiria chisimi ntobae baadaye echire baranyare koba bagotoikera na chirachio erinde koba ase ogokora inquiries gose ase ogoshauriana amo naintwe eyemo ase eyemo. Na boigo chiservice chiaito intwe egento tokogania buna esukuru igo totagete omwanafunzi ache amo ne ID yaye, chiservice chinde buna okonacha eBDL, okomokorera test booking na ebinto binde bionsi pi, chiaccounts echi chigakoigorwa iga aria ase esukuru for free, ekero omwanafunzi oyio aregistire gose aganire gosoa ase esukuru to pick the classes. Igo ekero abwate estarting fee ase oria otanyare go clear the full amount, egekogera ntobwate amarogo aria tobekerete na omwanafunzi mbare ase eng'encho ya okomigeka, orakane chionsi kulingana buna toganeti, gose otanyare goakana chionsi ase oboamo lakini orakane enke enke, nere aikere egori eye ya ogoetrain. Yes. Aha mbuya mono sana. Abete omwanchi moria eria akumeti ng'a Sunshine Driving School kero kende ninki eke bakwegeria korundia ne chigari chinyange. Yes. Nabo gotomanya ng'a ninki eke mokwegeria korundia actually. That is very good. Aha. Ase esukuru ya Sunshine, first of all igo tore accredited by the NTSA. Twancheire ne ekiombe keria kia obosombi. Igo ekero esukuru yanchire ne ekiombe keria kia obosombi, chiclasses nchire ororo omwanafunsi ako undertake gose togofa buna esukuru. Currently igo togofa gwansera class A mpaka class D. Chiclasses eke either nchere ase obwagare ase nini endo ase obuya bwa omotegereri oito, eclass keria egetang'ani tokoroka buna class A, nigo kere A lakini ekebaganire mara gatato. A ne eclass ye chipigipigi ase obweng'e, ne chipigipigi echio chibwate ebitengo mara gatato. A entang'ani, igo togoteba igo ere A ye epigipigi enke kabisa, eyekoigorwa buna omwana obwate emiaka kumi na sita, Iga epigipigi eye teri kobogoria mosiko gose teri kobogoria monto. Iga emineti ng'a norubeke okonyerundi. Nkorora ebipigipigi riria abana bagochesa nabio over the show. Ebwate amagoro atato gose ane. That is a category A1. Then ntogosuka tore ecategory gia kabere tokoroka A2 eywo ere epigipigi yaito ya kawaida eye ebwate amagoro abere boda boda. Ase A2 togoteba omonto oanchire kwegerigwa nomonto obwate emiaka kumi na nane gochia igoro, emineti omonto otwarire egepande. Igo oyio nere ogwanchera kwegerigwa ase ekelasi eke kia A2. Then ekero togosoa egetengo kia gatato ase under A, tobwate ekelasi gekoroka A3 eyio ere etuktuk, eyio ekonyara kobogoria abanto batato. Yeah. So ase A3 igo bono chikarasi echi chikoenda omonto oyo gwanchera A2 na 3 omonto orasime ebe ng'a nabo orundiri okay. Oyogokora A2 noyobwate emiaka kumi na nane, oyogwancherwa gokora A3 nomonto orundiri A2, iga emineti ng'a orabeire ase okorunda epigipigi eye ya kawaida asaidi omwaka oyomo, naende goikire emiaka bono 19 to 20. Oyo nere Igo ogosoa ase A3. otaraika Dennis ase ensemo ya A3 goika orachaka korwa magega iga. Yes. Aha. Yeah, kulingana na amaelekezo aria to egekogera tokobatia curriculum, nigo ogwenerete gosuka a step per step. Eyere okorabe excluded neria enke kabisa eria A1. Lakini oyo obwate okogania gwa okoenda A3 ng'a aatakeire koba ng'a nabwate A2. Yes. So eye iga ya A1 na abana abake mokwegeria gose nonya na omonto omonene otaete koimanya? Eye neyabana specifically egekogera twateba omonto obwate emiaka kumi na sita egekogera aganto karia ngokarora ekare agake. Yes. Omanyete omonto omonene nabo arache nere atebe naigwete mokwegeria A1 ntaete ndarachakera A1 mbuya mono sana. Bono ngwatotebi ng'a eclass kia gose ase ensemo ya Sunshine Driving School mobwate ebirasi korwa A mpaka D. Mpaka D. Twakwaneire A eyemo. Yes. Aha. Yeah, ase okwenda gwanka kerende nkwane chiclass chionsi, Aha. ntobwate eclass gia kabere ekero tokoroka B. Bono class B iga noo chigari chigwansera. B nogochakera egari eria y'obosombi gose egari eria omonto agotarera, lakini chigari echi nachirochio chibwate chicategory, chigari chionsi chia class B na egari ebwate okonyara, I don't know how I can phrase it in Ekegusii, but the capacity of carrying seven passengers and below. So the maximum passengers egari ya B erabogorie seven and below. Igo chigari echi atinge yokana measure them iga abwo. Ase eclass eke B omonto okoegerigu nere nomonto oyore obwate emiaka kumi na nane ritang'ani. Ehe. Na omonto oyo, in basically any of the classes togofa, one of the basic reason, gose egento egetang'ani ekere togo consider, tari buna esukuru korende buna richiko rire, omonto oyo ritang'ani lasima abe na obongo obuya, oyo nere oranyare koigerigwa. Igo other than egetambulisho keria, ntoganeti omonto obwate sound mind, yes, oyo nere oranyare koigerigwa. Yeah. Igo neba ng'a tatachieti esukuru a higher level, notigerete a certain a somewhere there be ebi ebike lower, but obwate obongo bobare obuya, naende obwate egetambulisho, oyo bwanchire kwegera cla gwansera class B. Bono B nere echire isato, B entang'ani, B ya kabere, na B ya gatato. Yes, ntobwate B ya manual, B ya automatic, nabo naboigo ntobwate B eria tokoroka provisional. Yes. Ase chicategory echi isato nachirachio, omonto agakwegera, for example B entang'ani omonto obwate emiaka kumi na nane iga akwegera, ekero akore naro one year ya either B1 gose B2 eywo ere manual gose automatic, nabo agwancherwa komensa B eria o professional eywo obwate bado ibere either automatic gose manual vehicles. Yes, but chionsi igo chibwate ecapacity ya carrying seven gochia inse. Yes. Ah, kumbe narabeire nkoigwa abanto bagoteba ng'a nomanyete korundia automatic ya manual, ah, bono twarorire ase ekorwera korwa. Yes. Mbuya mono sana, tende naende ase eclass kende gia C ngagete togochia. Yes, eclass gia C, bono iga twasore chigari chiobosombi. Aha. Chigari echi ne chiobosombi nachi tokobeka under category C, gwansera chi pick up chiria mokorora, ne chirori echi chire medium. Echio chire under class C. C igo bono nere ebaganire, C entang'ani na C ere bosa etabwati tu gose nini, C bosa. Igo C entang'ani ne chigari echi chinke medium, chinke kabisa buna chi chi pickups, but chigari chia obosombi. Then ekero togosoa C plain, echi ne chi truck lakini chi chirori chitari nene, chiaigatwa. Yes, igo C nero nabo ekorange iga abwo, then bono tosoa class D. Eye bono ebwate chigari chiokobogoria abanto gose passenger carriers. Bono D nere igo tobwate D entang'ani, eya kabere na eya gatato. D entang'ani na ase omonwe oria ba bara abanyabwango ne Nissan matatu eria ya kawaida ere ekobogoria abanto 14. Eyio nero D entang'ani. D ya kabere ne ebasi ere medium eria ekobogoria abanto 14 to 32. Egap noere iga abwo. Igo teri goetania 30 30 plus. Yes, alafu ntobwate D ya gatato eye ne ebasi enene kabisa. Bono buna chiria tokora chia Nyamira Express and whatever chiria chikobogori to almost 60s 50s. Yeah. Yes. Aha, mbuya mono sana. Ah, nkagete Dennis omwanche moria akonya koimbori ng'a arache ase esukuru ya Sunshine Driving School Naganetie komanya oborundia. Kero kende omonto abwate specifically inche ntagete komanya korundia ebasi gose ntagete komanya korundia ematatu. Nkai abwenerete gochakera? Lazima achakere ebi binde twabeire togokwanera gose agochaka tu direct? Ase basically go take classes ama ama ao ebinto mbire tokobwati we have some instructions tore guided under. Ase oria for example gosoa ase eclass gie chigari, tari tabetereri specifically gwansera chipikipiki egekogera omonto oyo iga are interested ase eclass gie chigari. Igo nabo agwansera eclass gie chigari lakini eclass gie chigari eke kegwansera at B. Igo bono ase eclass gie chiga gie chigari kera takonyara gotuma ng'a ansere gose D konya taansereti B. Omonto oyo lasima atware a category B of a certain duration of time amanye gwancherwa gosuka to C or gose to D. Yes. Aha, mbuya mono sana. Ah, nkonyora ore gose totebe na abana ah, baria baibore ase emechie eria ere emerabu, ah, kwanyora ng'a chigari nchire ororo, Yes. Ah, kero kende riria barenge abana babeire bakwegera korundia. Ah, bono baikire ekiagera gwateba ng'a motagete omonto obwate emiaka kumi na nane. Omonto oyo obeire para, em, kero kende namaete korundia egari, egia atabwati ne license. Naki mogochia mwaaccommodate omonto buna oyio? Basically we have what we call half course classes. Half course classes nomonto obwate eskill gete lakini etari complete. Omonto oyo nabo amaete korunda egari lakini basically tamaeti machiko ya epara. Igo ntokomoa license konya taramanya machiko. Igo agokora ehalf course eywo ego entail some essential theory echi chikomokora nere abe edriver oikeraine ase biria binde bitakeire kisheria. Igo lazima aetere some classes then amanye konyora elicense then akore. Igo bono ere agokora egento tokoroka a half course. Yes. Kero kende ngomoassess more mwamanya ng'a amaene omonto oyo namaete korundia egari. That is why natebirie tobwate half course eye egoentail assessment. Erinde twamanya ng'a ng'ai omonto oyo ataraikerani, erinde twamokonya goikerani, alafu omonye koba awarded a license. Aha. Yes. Abanto mbarabwo bamaete ng'a ekero bakoenda esukuru ya okobundia egari, egento babwenerete komanya maybe naki obwenerete kobwata esteering, kero kende mobwate other sections like ngo nkorasome more naki amachiko nonya na epara are, naki abwenerete esafety ya edriver na echipassengers, ngosomia more ebinto buna ebio. Bono one of the fundamental rights chi'omorundia, titori korigereria oborundi bweka, nkorigereria tore generally the safety of y'omonto oyo togo train. Nario omonto oyo abe safe ase epaara, lazima tomosomie amachiko, lazima tomwegerie ande ake, naki akoba kago call on on this field ya driving. Kando namachiko, nkomoegeria tore naki aranyare korenda egari yaye. Egekogera nabo omonto akoba very smart in driving, but as well as very smart gosaria egari eria. So that is why we have some classes only chia basic mechanic other than chiclasses echi chia kawaida chiokomokonya go go better the driving. Yes. Mbuya mono sana, mbuya mono sana omwanchi omori ebetha kia Ndizi TV. Ah, nigo togendete gosanga na omworokia korwa ase ensemo ya Sunshine Driving School, oyo ogendete koerera obokoreri bwabo. Ande mono korwa iga ase omochie obosongo nabakagototebia ng'a mbabwate ebranch yabo ororo ase chinsemo echi chia Kenyenya, naboigo ase ensemo eria ya South Mugirango. Omwanchi omoria onye kobwata ibori rinde rionsi nabo gototomera ujumbe yago enke goetera ase enamba ere igaba ase escreen yago tomanyie ng'ai okobwatia omoroberi korwa, naboigo ribori riago ase omworokia oyo iga. Boigo genda gotobwatia ase chinsemo echi chi'emitandao Ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News. Ade inse omonchi moria nabo akonya kweboria ng'a Sunshine eye iga kera kende negeka king'ana naki yabeire ase omochie obosongo gose generally ndi yachagete. Mbuya mono. Ase esukuru yaito ekorokwa Sunshine Driving, specifically ase omochie oito Bosongo, egekogera bono ekero togokwana abategereri baito naba abasongo togo address. Ase omochie oito Bosongo, Sunshine Driving yaberire oyo na omwaka o gatano korwa ogwansigwa kwaye ase omochie oyo Bosongo. Yes, oyo na omwaka oyo o gatano and specifically twabeire togo train a lot of people outside here, naende abande banyare koba bakoba fixed somewhere. Abanto mbare bagochia nabo igo baboria ng'a nene iga ere na Sunshine. Naki nkong'a bare egasi, gose ngento ki I can benefit, gose why can I choose this Sunshine over the other schools. Ritang'ani esukuru yaito nesukuru ere linked with a lot of institutions and government institutions because it's adhering to amachiko aria ye government. Igo we are among the considered schools, igo ng'a omwanafunsi naigera naintwe, in fact yabwate ribaga rinene riokonyora egasi ase eng'encho ye esukuru nemanyekanete gose chiservice chia esukuru enyene. Igo Mbare twarigeire nonye ne chigasi because of the services tokoenana, igo Sunshine ne esukuru enene gose ne esukuru ya worked for 5 years now down the line. Aha, Yes. mbuya mono sana. Abanto batagoteba ng'a omonto oganetie gocha koegera oborundia ase ensemo ya Sunshine, goika atware emiaka kumi na nane, ekero kende nkero kende nkeroro aganeire naende gotwara. Omonto ekero abwate emiaka kumi na nane akabwati eID, nateba ebinto mbire tokoroka basic information omonto abwenerete komanya. Ritang'ani, na mbuya batotware egento buna civic education bamanye buya. Ntwateba togwanchera korwa iga aria egento keria tokoroka oboikeranu bwa obongo, naboigo oboikeranu bwa health. Igo ebinto mbibere togo consider naende eye tari ng'a sunshine korende na amachiko. Amachiko Yes, agokata across. yes. So, abanto mbare babere bakoba disadvantaged korwa attend any class of a driving. Ritang'ani omonto obwate amarwaire aria are complicated, for example let's say epilepsy, timanyeti naki mokoroka ekegusii, erio omonto akogwa ovyo ovyo, yes. Ntobwate amarwaire buna aya ya esukari, omonto okonyora oborwaire boria bore so that is a condition eria atanyare go sustain, gose amarwaire ande buna a pressure, chi condition buna echi sometimes nkonyima chire omonto ribaga riria riogo train. Egekogera omonto oyo ekero are chi condition ekero are under these conditions, nabo atanyare go call on the safe driving buna eganeiri gose goikerani amaraga aria atakeire. Igo bono ng'a nkorinware ribaga kisheria ase eng'encho ya labda omochando oria bw'oborwaire. Eria kabere, omonto ore mentally impaired obwate omochando bwa obongo nere, nabo okonyora ng'a ibaga riria nabo yaani kisheria tari gwancherwa nere okoba trained, since omonto otakonyara go assess gose go comply amachiko onsi buna eganeiri. Igo in as much as omonto abwate normal mind, abwate egetamburisho, naende abwate ebesa nka at least yogwansa konya takonyara goikerania chionsi, omonto oyo nare entitled gwansa eclass anytime. Mbuya mono sana. Omwanchi omoria narondoche oboriri Dennis ng'a ankonyorera abanto mbaroro bakoenda egasi, eschedule yabo ere tight, kero kende nkoenana more ribaga gose nkorwa more chikosi echi atari ko full time ama part time. Yes. Basically esukuru yaito we are working all the 7 days but on weekends etokowaka depending na religion. For example me, igo ngotimoka rituko gete buna a staff, igo nainche nibwate ribaga riane gotimoka but there is a staff who is replacing me on that day. But the Sunshine is operating all the 7 days, Monday to Sunday. So that means igo tobwate ribaga ria ogoaccommodate kera oyomo kulingana na ribaga. Igo chiclass chito ritang'ani chire very flexible, chinsa chiria omwana agochora. Etogotaka at least one hour per class, eclass keria ako undertake. And specifically intwe tobwate our timetable ere scheduled depending on a day. So we are not coming to mix eti omonto agocha osome osoe class osoe class, oansera theory oenda practical over the same day. Etobwate amatuko abagaine, omonto agocha kamaete specifically rero I'm spending one hour for specifically theory, tomorrow I be spending an hour for some practical. Igo bono okoenda na etimetable eri but now basing on chinsa chiago chiri chire best. Yes. Inche moria narora okobori ng'a kero kende ekosi iga ya oborundi ekero achire egari for how long akoira? Ekosi yaito iga ekoira a month to 3 months depending on ritang'ani nkorigereria tore adaptability naki omonto oyo agosoanana na whatever tokomotrain because titori korigereria ati the large amount of chibesa chioka but as well as omo o client gento kebe satisfied ng'a kianyorire some services chire quality. Nabo ngocha ng'asese omonto in one month time but ndore omonto omo egari ochire gocause accident para. Igo nainche tinakora my role. Nari moikerani nere aike to the set standard, I can adjust some time either to one and a half or two or sometimes to three depending naki the whole thing is going. Na this duration, whether extended or not, in fact we don't overcharge the client. Yeah, igo ntori gosaba chibe ng'a ah aye kwaberire more than omotinyi oyomo bono tomente chibesa. Yeah, titori go overcharge. Mbuya mono sana ase okoiraneria ribori erio nte torabwateraga torasoa ase omotima okomokia igo tokoirana notomanye Dennis ng'a chisukuru nchiroro chioborundia chinyinge chire ase orogongo rwa Gusii gose ase ense ya Kenya. Kero kende ninki omonto aratigere koenda echi chinde abe kagochora Sunshine Driving School igo bwatera torasoa ase omotima okomokia igo mbuya mono sana omwanchi omorigereria nigo ogendete gosanga naintwe ime y'omoroberi bw'ense y'obonchoreri bono mambia ase togendete gosanga nomworokia korwa ase ensemo ya Sunshine Driving School oyo ogendete koerera igoro y'obokoreri bwabo. Korende omwanchi omorigereria tiatorasoa ase omotima okomokia igo tosika tonyegera ngoira ntorase egeka eke kere bosio erinde tobe togosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Egera kogendia egari na Sunshine Driving School abwo bancheire nekiombe gia NTSA bagotumeka ecurriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bare certified, chigari chikoreire maintenance buya, nigo bakorwa basic mechanics, mbabwate ebirasi bia maambia naboigo bi'amarogoba. Nkwegeria bare A2, chipigipigi, B1, light vehicle, C1, light truck, na D1, passenger PSV. Nabo. Nabo ogwakana ng'ora ng'ora. Boigo mbabwate refresher course na license endorsement. Onye gotagete kwegera ewikendi mbabwate ebirasi. Nigo bare omochie obosongo, Gusii Dulux Building, rirongo ritang'ani opposite Zonic Hotel. Chinsagia chinde ng'amo na Nyamarambe na Kenyenya. Nabo okobakera esimi ase chinamba echi, Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ekero ore ase omochie bw'Ogembo ne chinsemo chietanaine, eduka ya Mark Electricals Wholesale eyio ere registered contractor nigo ekoonia chifloodlights chionsi, distribution box, chicable chionsi chia wiring cable, dropping cables, ne chinde chinyinge. Mbabwate power extensions, sockets, switches, chimeter boxes, lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu bionsi goika biria bia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, ne chigas burner. Banyore ime y'omochie bw'Ogembo ang'e ne stage ase egeteseni gi'okobekera chigari amaguta ya Mko, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na isato, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose enoti isano na ibere, ibere isano na isato, ibere mara gatato, eyemo, isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale, ase obokoreri borang'e nasore. Oboremi nobuya. Twatarire iga iga nindoche ng'a mosimegete emeri ao ao, korende ase ensemo y'obori, korotebia ng'o nki omaete igoro y'obori? Obori ase namanyire amatuko amake, twarabosimekire buna abaremi, naende kera omwaka ntori komocha obori. Obori nobuya sana naende mbobwate nutrients chinyinge ase omobere, ekero nonye na omorwaire arwarire akorikerwa obori korwa nyagitari genda onywe erongori ya obori, abande batebiwa genda orie obokima bwa obori. Bono egasi ya obori na enyinge naende ntota ntoganetie obori buna abaremi abagusii. Mbuya mono sana, bono koratebia ng'o nindoche nosimegete obori na ndoche naende bori chistage, kera ekero nkorigereria mbore bwabekire mbore botarabeka. Koratebia ng'a ekero omonto asitagete gosibeka obori, naki akwarigani riroba? Ekero omonto atagete gosimeka obori, nigo agochaka ase okorema. Onye ne riboba, nigo akorema, arie 2 weeks, chiwiki ibere ekero chiarire naende airane bono ache kobokia ase aria gotayarisha ase eng'encho ya obori. Obosa, orusie egwo bionsi pi mogondo, onyebeka kando. Bori mbotageti bochafu. Enyagitari ya Worldfit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida ya okorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase nyagitari yaito, intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki ekero omonto achire ofisi yaito, toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally, ng'aki akoerenda, ng'aki agoetanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida, ayio togoteba tokoroka ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera, buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. No tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ong'era. Eh, naki inche nonya nde nse keru timpimete iga. Timbwati seino ase gocha. Oroche oyo oyo oroche oyo ogakora kong'iraneria abanto ba seino nki barakorere. Kwarigirie obobwenia ase omochando bw'oborwaire obeire kogokoiranerera? Bono Everhealth Multidynamic Herbal nekampani y'obobwenia korwa ase ense ya Bohindi eyio ekorwa amariogo y'emete ase amarwaire amange. Amariogo ayio nigo akobwenia amarwaire buna oborwaire bwa sukari, arthritis, ulcers, asthma, amarwaire y'okomenta abagaaka chinguru chi'obosacha, ay'ogosibia abang'ina enchera y'oroiboro, ay'akobwenia oborwaire bwa sickle cell anemia, ay'ogotanka oborwaire bwa kansa, boigo oborwaire bwa prostate ase abagaaka. Ase amarieta ngoroku Duncan Marita Murias, igo nde omorisia bw'ekanisa ya Tonga SDA Church. Kare naigwete Ever Health yachire ase Kisii, igo naatendetie eclinic kiabo aa Bosongo ase Family Bank, akang'a amariogo a pressure na eyesukari, alafu nayo ulcers. Amariogo aya kare natumiete nabo natumiete more than 3 months, bono onde chinguru, bono nabo ngokora egasi yane inde normal. naende ntari korosa. Nkorokwa Hellen Moraa, nachete iga iga ase eclinic eke kia Eva Health igaa Bosongo, nkaira amariogo aria abeire agokonya mama nkorwa January arwarete stage 4 cancer ye cervix iga ase bono iga obwenire buya. Nigo togotoka ase amaagacho a Family Bank, second floor, eroom number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii Branch, Sound Health a spark of financial freedom. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV naende ngokwarigania ase entunda ya kabere chingaki togente gosanga ime omoroberio bw'ense y'oboonchereria ase togendete gosanga n'omoorokia korwa ase esukuru ya Sunshine Driving School oyogendete koerera igoro y'obokoreri bwabo. Omwanchi omoria naende ngokwarigania erinde tobe togosanga ase obwamo. Omwanchi omoria nindoche ng'a mbaroro bagendete kobwatia omoroberio ase chinsemo chi chi'emitandao Agoetera ase ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, abwo bagendete kobwatia omoroberi Joseph Mokogoti agoteba niko ndani kama kawa mbuya mono sana, Ocharo William agoteba watching in from Sensi Kisii mbuya mono sana, Duncan Ombogo Masese agoteba korwa chinsemo chi'eberege nonde ime y'omoroberio atang'anwa are amo namashabiki aye Mama Wesley Agateba ng'a Victor Omondo ng'ai are, amanyinga y'omonyaribari Thomas Nyakundi, Susi Riruma White, Isaac Nyagiro, Dorcas Samba, Alois Miyogo, Omwamba Moronya, Frida Nyansi, Hilda Morang'a amo na Ogesa Kenya Point agoteba ng'a basoe ime y'omoroberio buna botambe. Omwanchi omoyo konya ntarasoa ase omotimoko moke igo, nabangoboerie Dennis, nki gekogera omonto abe kagochora Sunshine Driving School ekiagera tomaete ng'a chisukuru chi'oborundia nechinyinge chire ande nase orogongo rwa Gusii. Kero kende ninki omonto aratigire kogenda ase chisukuru echio abe kagocha ase ensemo ya Sunshine Driving School. Tomanye ingo Dennis. Mbuya mono moraria. Ande ake ebinto mbire na ntete gotebiwa omotegereri oito gose omorigereri oito ase chinse echi iga. Esukuru ya Sunshine inki ekogera otochore buna intwe. Egento egetang'ani, it's a school that is accredited by the NTSA. Yancheire na ekiombe keria gi'obosombi. Eria kabere, na esukuru ebwate abalimu. We are so competent to that task in that in fact we are tough. Yes. So igo ne esukuru ebwate abarimu abaya, abo baranyare ko handle abana baino buya, in that you can trust us na abana baino gose ase oborundi bwago obuya. Egento kia gatato, esukuru yaito iga ebwate efee ere inse. Basically igo togo charge chibesa ase eclass egetang'ani keria B, chibesa chikorokwa 13,750. According na the charging gose korigereria the rates, in fact some school go to 16,000 but eschool fee yaito iga ere 13,750. So igo iga ere flexible egento egetang'ani. Na efee eye nwanchere konyeakana ng'ora ng'ora. Igo tobwati pressure ng'a oo gose naki bono ngokora timbwati besa chionsi. Okay? Egento kende, ntobwate chiclasses echi chire flexible na friendly kulingana na amazingira ya omwegeri oria oito. Ntobwate abanto ba two classes aba tokoegeria, naro orochete labda eclass, naro orotachete completely. So, nari tonyare gobalance abanto aba babere, lasima torigie embinu ya ogosomia abanto aba babere. Naki nanyare goattend oria labda Kimasomo yaani hakujaliwa kufika maybe ase baria bande baigete etato the higher levels naki tokomokonya nere aachieve. Ng'a nonya nachire driving naakane my money na inche nanyorire egento gete in return. Ne noyo nere labda maybe osomete ase nini nere estatus yaye still oko handle this kind of a person iga ekoba somehow different. So there is a way we arrange in that oyo tabasa go feel discriminated ng'a inche bono gose naki nabe kogochia aria basome gochia abwo bare abang'aini aba yaya. We have a way that we handle these people erinde bonsi baba satisfied ne services chiito. Yes. And again the last thing, in fact ntobwate one advantage ya pick and drop. This pick and drop service iga ego apply for those people who are around Kisii town and they are working in offices. For example, madam, you are working in environment buna eye. Nakong'u ake konyora chinsa chiago okuje mpaka town maybe offer the classes nabo erabe agakong'u ake. But this pick and drop naki chigokora, ekero omwanafunsi aye nere ori naende ori within town for example aye iga iga ore iga iga, we can arrange in that twacha twago pick from the environment maybe you be assessed to work place. Na ekero obwate that student book, bono ng'a no find time yogocha eclass ase ogochi korigia either day in that week. Emineti na you've at least achieved despite na egasi eria agokora igo you've not interfered with your working. Your work. Aha, mbuya mono sana ngwete ng'a omoroberi oino omuya kegima pick and drop timeti noro ngocha koimokia. Roche ng'a nkong'oka nkong'o accommodate ore. Ekero korigereria omwanchi omoria naroro oba gakoboria ng'a ninki gekogera ng'a abanto ng'a ase chi driving school chinyinge mobwate ase ensemo ya theory and practical. Omwanchi moria omanya koboria ng'a egento aganetie ere mono practical amanye korundia egari. Ase ensemo ya theory naki ekomokonya? Mbuya mono. Egento nkere natieka goteba aria ritang'ani, ekero nare gochakera, Omontereba tari korokwa omontereba, ng'onye taraikerania amalengo aria onsi. Ritang'ani, nkorigereria tore ng'a ning'o omorundi. Togoteba ng'a ase eclass yaito ya driving, etogo define omorundi buna, omonto obwate that is chisemi chiokorusia egari inse, anyare konye control buya ase epaara na koyetenenia. Na kokorusia egari inse konye control na konyetenenia entails the following things, ritang'ani, gosa gochaka egari, Konyerundia ase epaara emenete ng'a omonto one abwate amachiko. Na amachiko aya tokonyara gosomigwa egari ime. Basically abanto mbare aragosomie egari very smart, omonto oyo abe buya ase okorundia egari, nomo egari nabo akorundia gochia bosio aria. Lakini naye kere a certain sign ekomowarn maybe, epump nere bosio. Omonto oyo tamanyeti ng'a the sign ninki ekomowarn off. Omonto oyo kwanyora na because of a lack of that information, oikire ase epump ostukire obekire brake an emergency, egari yasirire control. Inki gekogera togoteba ng'a it is important omonto go attend both classes? Theory teri komokonya ng'a tu ng'a amanye amachiko oka, but as well nkomokonya ere nere go adapt koba competent in the road buna the other drivers. Naki gekogera in fact omonto agoteba ng'a nimaete korundia egari ng'a lakini inche tinkorundia Nairobi. Why? Omonto egari eye ne egari remember, naki ekero abanto bande bago prefer ng'a inche rirorio ng'ende Nairobi lakini tari bosongo. Remember omonto oria ogotrade Nairobi can come from Nairobi naende adrive Bosongo. Yeah. Inki ekogera oyo ogodrive aa Bosongo Bosongo atanyare atanyare. goika Nairobi? Aha. The reason being, gose egento gekoba differentiate namachiko. Oyo akorora ng'a ase eng'encho yobobori ng'a ki ngoika iga rieta timaeti ng'a iga amachiko naro agwenerete kobwatigwa, iga tingwenereti gotenena. So, omonto na- nagwenerete komanya, despite korunda egari eye, amachiko nare for example, ase naro otagwenereti gotenena, ase naro ogwenerete gokora gento gete. That is why, majorly tosikorigereria buna the accident that occur of recent, gose chiria chire so common, Yeah. echigoappear at junctions, gose at corners. Yeah. Basically buna tonarete buna our notion ekere e accident egoka once, twice ase ekona gete togoteba ai omorogi bono ogakara are. But ba lack this information that ebinto mbire tobwenerete gokora ekona, ebi chidereva chiria chitacheti to a class, bakweba bakora, bareta aba bande to an accident. Igo bono gosoa eclass basically nero nkwagachere efoundation engiya ase omonto oyo ogosoa ase ebi ase ekwende ya oborundia. Yes. Nkoba kogokwanera iga abwo kare ng'a tari oborundi bwoka mokoge moko mogosomia, Ngosomia more omonto naki ako maintain egari yake korakwanera anga asinene. Yes. Ah, nateba abanto mbare okonyora labda, nonya okonyora ribaga rigiya kabisa gose ne ase e institution buna eye for example bono ah, egetuo gieto kia Ndisi ntwaoretire ebus, nkorigia tore omorundia. Yeah. Nari onyore egasi eria ya oborundia lasima, skills chiane chie chiorokia ng'a ninde hatua ase abatogocompete. Yeah. Ninki gekogera obe bosio yaba abande mogokompete nabarabwo? Ritang'ani tari okorunda egari bweka, gokera nabo orabe buya ase okorunda lakini nonye tori konotice ndiri egari yasaregete. Aye okorunda rioka gochia bosio, kwanyora ng'a egento gete gia giahapenire. So, nari omonto oyo abe omorundi omuya, taba omorundi okorundi tu, amanye ritang'ani safety chiaye buna omorundia, amanye ng'a inche buna omorundia, what are my safeties? Egari eye yane, what are the safety of she egari eye? Naki nkorenda egari yane, na inche naki nkwerenda. Yeah? Erinde ekero akoba ase epara korwa kwanyora ng'a at least twareduciri emeng'anyi eria ya ajali chinyinga chikoba ase epara. Basically this is one of the reasons chiagerete NTSA agreed to standardize chi chiclasses. Kare aka omonto agasoire obogori ng'a BCE, ominyoka ase erori. Omonto oyo remember, Ase obomanyi bwaye ebore obokake, egekogera ng'a nomanyire eduration eye teramoe engaki yokoba expert ki'egari eke. Bono kwarora ominyokeresie ase egari enene chidakika nsinini okorera an accident. So ekero barengereti bakarora ng'a tiga ba reduce these classes, ng'a ekero omonto agonsara gose class B egari eye enke, abanto abange ekero aebundisire egari nkagotwara etamanya okominyokia egari mono. But within a duration of a certain time, kwanyora ng'a omonto oyo etama eria yaerire either gose ne ekichana, yaani Obote boria bw'egari bwa Bwaerire, bwasirire. ehe. Bono omonto no nomosukisia egari gete, ase eng'encho atabwati pressure yokominyokia egari, iga akorunda egari careful. Yeah. Kwarora bono? Igo this this is one of the things biagerete ebinto ebi bikairanigwa. So omonto oyo naria abe all round Yeah. driver, oyo oranyare go call on driving safely, lazima ne nere anyore agakonyora basic things. For example, basic mechanic, nkosomete ore omonto igoro ya daily checkups. Ninki omonto abwenerete korigereria on a daily basis gohakikisha ng'a ninduse egari yane parking konyosoka gochia isiko, egari yane mbuya ere. This is why okonyora omonto gete are korundia egari oika nchera, yaoka riberera because of the overheating, obogorie ekebuya ogochia roche, ase eng'encho atasegeti from the parking amanye ng'a egari yane in the radiator amache tarenge ororo. So, these basic reasons yamokonya go encounter safe driving ng'a nasoka. Yeah. Duration this omonto oyo save ritang'ani time naende onyarire koba gako maintain ebinto biria labda akonyara go avoid. Aha, Yes. mbuya mono sana. Omonchi boria naro bagakoboria ng'a ere omanyire kogendia ematatu, nare accredited koenda korundia ebus. Omonto okorunda ematatu oyo iga are under class D. Ekero arundirie ematatu eye for a duration of totebe 2 years, omonto oyo nabo agwancherwa komenta another class eywo ere D ya kabere ye ebus. Igo tari ng'a buna anyore iga na gosuka. Nkoigwa are a certain duration of time ase eng'encho twateba omonto oyo araitogote. Erinde ase eng'encho omonto omonto akora ng'a nasore eye eye ne Nissan, abanto abange they over speed a lot. Lakini ekero omonto oyo arundire for a certain time, ogainire experience, eha, naende bono otwarire obomanyi ake bwe chipara, bono omonto oyo nomoe ebus, na omonto okong'ire, naende oranyare korunda egari ase enchera ya obotaratibu naende engiya aikie abanto baito buya mbabasa koumia. Aha. Yes. Kero kende abanto mbarororo batamaeti safety ase ensemo y'epara gose omontereba atamaeti naki abwenerete gweconduct ekero are epara kora amasemia ngoiga chideka ibere. Yes, bono our drivers, chintereba chiaito ntomanyete mbare more isiko abange, abande labda mwaingetwa class, abande labda batanya gosoa eclass. Mbaro okonyora bare class lakini baebire. So this is part of refreshment. Igo nonya na our school by the way nebwate refresher classes ing'a entereba ere labda osoete eclass lakini tabwateti binto buya labda chingaki chikamwerera nabo agocha ainyore part of either theory gose practical igo chiri korokwa refreshment classes. Lakini obosemi bwane ase abantereba baito buna tokobasomia ase mara amange ntoganetie Obe ore ero na mambia. Tingosomia omonto ore ero, mambia nigo oria obonegete amagoro. Yes. Igo nari to achieve mambia na mambia inde totware oborundi obuya naende bore safe. We we caution you, attend theory classes because iga noo okonyora enough information on how orabe gogoteka gose go carry on obo oborundia ase enchera engiya. Egekogera ase korigereria buna omorundia bwa egari. Egento egetang'ani ekero are para, ebinto mbire tokobasemi bire basic. Ritang'ani, omonto beka omochibi ogo. Beyond the seat belt. Kobeka eseat belt, ntori kobeka toibache ng'a totige abasigari ng'a mbatobwata gioka. Yes. A seat belt in fact during an impact, egari emache niyo etumire ase gete, you are driving, mistakenly wa hit on something, a seat belt is one of the things that tightens you over the seat. In that omonto oyo obeire prevented kobua koumia egekuba. Okay, so a seat belt is one of the safety for a driver eye. Another thing that saves a driver, egento nkere tokoroka airbag. Airbag ase korigereria gose aria ase steering ase naro okonyora barigete airbag gose moino iga ase the co driver. Airbag also during an impact gose engaki egari yakongire egento gete, this thing comes na inafunika huyu dereva kichwa. In that impact ere tokomonyora direct to this head. Kwarigereiri? Iga bono biabeire safety of this driver. And as well as ngosomi tore e driver. Inse ase egari ntobwate chibedori chisato echi chire so key gose crucial. Ntobwate ebedori ya amafuta, ntobwate ebedori ya ebrake na ebedori ya eclutch more especially ase chigari chia manual. Ebedori ya ebrake na amafuta ne chibedori chire chingiya ase egari lakini chire chitari ngiya ekero ogochiminyokera labda. Igo their uses we caution it ing'a ngaki yonsi ogotumeka ebedori ya amafuta gose ebrake you are so conscious about the use. Okay? So again this brake and clutch becomes your safety ase eng'encho ekero otumegete ebrake buya iga ekoba esafety yago. Gokonyetumeka bobe naende it can lead you to an accident. Igo you have to be very keen on how you operate these things all around nario orabe omorundi omuya. Mbuya mono sana. Omwanchi moria naroro okobori Dennis, what are the advantages arabe gakonyora ekero ago train na Sunshine Driving School? Very good. Omwanchi oria omorigereria, benefits ki oranyore ekero gwa train na Sunshine Driving School? Ritang'ani, we beg drivers to completion, emineti ng'a omonto oyo ekero achire, by the end of the day, tari koenda kare buna acha. We make sure the person can drive by himself or herself. Igo omonto oyo by the end of the day our aim and our role nogohakikisha ng'a tari korwa naende ache kogenda refresher. Majorly chisukuru chinyinge ase korigereria omonto agokora eclass immediate naende nomoyo kare gosinywa korwa ase inse. Oyo nomonto gwateba ke license. So that's one of the thing that are guaranteed through sunshine driving omwanafunzi gose oria ogosoma naintwe akoenda nka kabwate obomanyi boisaine bwokorundia egari aranyare korundia ere bweka. Egento gia kabere ntwateba Omwanafunzi oyo, we are linked to many organizations. Ekero omwanafunzi agosoa eclass aye conduct buya by the end of the day, in fact we have so far twarigeirie abana in the 5 years, ekero nkotema korigereria chisabu chiane, we've helped around 36 secure a job through intwe abanyene. Directly naye. Directly. That is a, I think a good number. And I think aitose school nere korigereria abana to that extent. So, egento egetang'ani, the conduct of a student, ne egento gekogera, ekero gwasokire gochia isiko, ng'a natonyora a good thing, nkoinyora tore abanafunsi aba baito. Igo eki negento are promised ng'a, as much as nkwe conduct buya, I carry myself well, by the end of the day, I may get a chance again through esukuru yane enyene. So we help them secure jobs. Ase baria bata either batabwati egari ekero naro ogocha kwegera akamaete egari yane nere nka. Naro ogocha kwegera atabwati matumaini naye agoteba ng'a bono inche ngigere nki erache nkonye. But ase eng'encho ogoe conduct buya, you can be helped to manage to get to somewhere. Aha. Yes. Ah, omonche omoria yakumeti ng'a sobe togokwanera igoro ya Sunshine Driving School akumeti ng'a ngochi muri mwaenana chilicense at the end of yamaye Okay. kera tobanyinga. Yes. About license issuing, chilicense chire ang'e mara gatato, elicense etang'ani mwanafunzi akonyora, ne license tokoroka eBDL. EBDL eye ne esukuru egokoa, immediately buna gwasoire you enroll, nkobore entitled koegwa EBDL, na egasi ya EBDL eye emineti na eye ne e learner license, ekogo take through this process, ngaki ere oendete koba trained. EBDL eye in fact we ensure our students, anything if by Totebe for God's sake, egento ekebe gia happen twachire epara, omwanafunzi oito nare secured through the BDL. Igo bono tari gotwara wasiwasi ng'a obe naumire naende sunshine nenge. So this person is guaranteed of the safety ng'a nabo akonyara gotenenwa na esukuru as a whole. EBDL eye naende nere egobook this student the exam. Okay? Eyio egochia gosokia license now. The second category of a license, igo okonyegwa engaki eria omonto oyo achire amatemu and the person qualifies. Igo akoegwa egento tokoroka interim driving license. License eye ekoba within a very short span of time, teri koenda for a long time. Then bono omonto oyo omanya koba entitled koegwa eDL eyio tokoroka edriving license. Bono omonto oyo ekero abwate eDL, Egento egetang'ani agokora, iga akonyeactivate by paying of 750, echi nechibesa chia egovernment, ekero aakane 750, elicense yabeire normal naende yabeire roadworthy, nabo akonyetumeka epaara nonya ekere agasakara. Inki gekogera twa advise omonto gotumeka elicense for some time? Ekero omo ekero chiclasses chiabaganetwe, ekero omonto akomanya korusia esmart card immediate, with immediate effect, naende omonto oyo labda nomokoganetie gose obwate obote bw'ogotaka gosuka ekelasi kende next. Ekero asukire ekelasi keria kende, esmart card eye tenki gento getogocha gotinyia iga ng'a naende orike ekelasi kende bosio. Iga emineti you have now again to reapply buya. Igo tobasa komonyokera esmart card after eke process eye. Igo ntobaerekeze zaidi naki omonto ago take to the last step yogotake esmart card. Yes. But buna buna esukuru egento ntareba, buna esukuru we don't issue licenses but we help you have the license through the process. Igo intwe tokogoikia amatemu, elicense yago yasoka, we activate eria yaba normal, then bono naye kwaba buna other drivers gwansa ko renew after either one year gose 3 years. Yes. Nkoba kogokwanera iga abwo ng'a amatemu naro bagokora, maybe omonto oria otari go qualify what happens? Egento ekemo ntagete koba proud of my school, ntobwate egento tokoroka assessment. Before the person gets to the test, ing'a agwo assessment iga akogwera esukuru. Igo bono agwereire esukuru, na esukuru agwera. Igo intwe torikomera amatemo ng'a bono agwo, ng'a naende airana to pay for something. Naende in fact intwe we've never taken a student to exam and the person failed for the 5 years twabeire in the field. Ntwanya koyera mwanafunzi oito because of the services we believe we give. Yes. So mogo prepare abanafunzi baino buya kabisa bakoenda gari bare prepared. That is bare why ready. nateba ntobwate extension beyond one month depending na omonto oyo naki adapt. Erinde team minyoki ng'a minyoka gochia amatemo omonto oyo ogure and in return omonto nchong'ere chibesa na natumekire. So for the benefit ya omonto oyo naki gekogera twakora some extension ya time totari komomentera chibesa erinde to make sure chibesa echi chia assessment yagochorwa 1500 chiakorire egasi. Yes. Ora totebinge eturnout ya abanto korwa iga ase orogongo rwa Gusii gocha ase esukuru ya Sunshine Driving School naki yabeire? Totagete kobakera buya abanto baito ba Kisii in general, egekogera bono tingwansa tingwakera abagusii buya naende ng'akere abakenyanya buya naende ng'akere aba Nyamarambe. Abanto baito ba Gusii mbuya mono ase ogotuamini na gotoa abanafunzi baino. Ase the duration of 5 years, I don't know naki nakebeke but twa traineri over 600 students. Eyio ne great achievement by the way. Yeah, ekero tokoria our target twa train over 600. So currently no togokwana iga, we have a lot of students togo togo naende togwakera abere baito mbuya mono and I believe barimo toete abaibo abana you can ask them how the services are. I believe they are enjoying and we are giving them the best. Aha, ndoche ng'a eholiday ere isiko iga na entambe mono, totebe abaorokigwa mbaroro bagochi gokora eclass gia 12, rika omwana akonya ko idle ensiko, abaibori mbare bare isiko iga aria, bagoteba ng'a ng'aki yarenge buya tosoe ase ensemo eria ya Sunshine Driving School tobae abana baito. Kero kende chiofa nchiroro mobwate ase this December holiday. Basically buna nateka goteba, eoffer yaito currently nabere abase okay, eoffer yaito ige ekorani to December. Igo bono mpaka December our offer is on. Eoffer yaito nateba says currently igo tora at 13,750. 13,750 na basically saisi ine eronkarete efiere yense kabisa in any school around. Cause currently norigereria the situation amafuta okatirire ebinto biabeire igoro so for us also to accommodate nkagete efee eywo iga erabe buya because naende omwanafunzi oyo nanchire goakana in flexible payment. Aha, mbuya mono sana. Nkaete ng'a bono iga abanto chisukuru nchigendete kobungwa, abantereba mbare bare chipara iga aria, mbosemi ki orarwe gochia ase entereba ekiagera inwe bono na esukuru ya oborundia? Madereva wetu, tuendeshe gari pole pole tusiende kwa mbio, tuumize watu. Echi ne chingaki chinkong'u to take care komanyete na always a driver aye okoba considered a normal person so anything happening on the road aye naye okoba condemned for that. Togocha gotambera ng'a yaya nere onache epara bobe nere okora gento gete bobe that is why we call upon your caution ng'a morunde chigari ase enchera eng'ororo naende tobwaterane ase okorenda amagima ya abande na baria tokorundia. Yes. Timeti ase ensemo yaino Sunshine Driving School naki mogodeal ne competition? Aha, competition nengiya na nere ekogera mwa realize what you should work on. Competition negento ekiya na nere ekogera abanto mwa realize how you can fix your things naende naki mogokora mogende. Ritang'ani Sunshine Driving ne esukuru basically intwe ntobwati chigari chingotu basically tobwati chigari chinyia currently echi togo train at. Igo Ne chigari chire new model naende echia kisasa, eki negento egetang'ani gekogera getobeke in the market. Yeah, because abanto banchire ebinto ebiya. Yes, so chigari chiaito ne chigari chire in the market, chigari chinyi chioka, chigari chire well serviced, tari egari eria omwanafunzi agosoa ime sijui egento gete nke, yaani egari etari of a standard. So this gives keeps us in the market. Okay. Yes. Aha. Kwanera ngo igoro obokoreri bwaino over the other schools, eki omonto arabe kagochorera ase ensemo ya Sunshine Driving School. Ah, ritang'ani ng'anchire ng'e abategereri baito enamba yaito ya Sunshine, maybe nabo erabe ya maana, baria baraganie gotoikera ase embeo, nabo igo gosangana etu ande ake eyemo ase eyemo. Ah, enamba yaito ya esimi ase baria moraganie gotoikera, iga ere 07 02 53 94 33 07 02 53 94 33 Eye nere enamba yaito y'esimi, namba eyio iga ere on all the time, na mogotwakera erinde twanyara koba togoshauriana. Nabo igo buna twabatebia, igo tore iga ase omochie oito Bosongo, ase enyomba ekorokwa Gusii Deluxe, First floor, room number 114. Igo buna goika gari ensemo ya bosongo korwa roundabout ya capital ogosuka ase nini bosio abwo baria momaete best ready eywo ere iga abwo Gusii Deluxe bado igo tore first floor of the same same building ya best ready gose opposite Zonic Hotel. Naende nabate iga ase ensemo ya Kenyenya igo tore opposite egeta gia echiro buna goika Kenyenya egeta gia echiro ebuilding nere iga abwo next egorofa tunapatikana hapo. Naboigo omochie o Nyamarambe next to estadium iga aria ang'e ne esukuru ya Nyamarambe. So hapo ndo tunapatikana na mogototarera all the days of a week. Nabo okonyora services chiaito na goetera enamba eyio twabaire. Then bono maybe komentera, twatebire ng'a motokonye abana naende motuamini moto trust na abana baino ase services chiria tokoenana. Ritang'ani, kera omonto nabwate a different way ago view things. Na omonto nare labda ekero okomosomia gokomoira embio, omonto oyo labda gwasiririe egento keria abwate. Eke omonto nare otancheti ko gotogonyerwa gose koirwa embio yake. So, we accommodate aba we tend to listen also erinde tonyara koba togokinia services chiaito. Yes, igo egento togosaba moto entrust na abana baino, motokonye abana. And we promise koba the best yes as we have always done. Aha mbuya mono sana. Ah, Frida Nyansi agoteba korwa Eberege agoteba well represented with Duncan Ombogo Masese mbuya mono sana. Ah, korwa totebi ngo amaroro aino inwe buna esukuru ya Sunshine Driving School ase amatuko a bosio narayia aya. Ah, amaroro aito gose Okogania gwaito ritang'ani nigo toganereti abagusie baminto bonsi amaya, egekogera driving basically buna bono iga egochi koba a basic thing eywo eganeiri kera omonto labda goikera. Nabo eranyarekane ng'a toragora gari yago but the environment togochi ko work in basically gochi bosio iga iga eganetie ebinto buna computer na driving bire basic things. Igo Abaibori, abana mbare labda omonto are nka bakoikire bono ase either akonywa amarwa gose nini because of either ata achieveti anything. Twabatebirie ng'a this driving school gose go take a driving course negento gete kere important sana. Ekero omonto akobwire driving abande mbare bagochia inki bono nki ngokora driving ntabwati gari, gari etaiyo nka iga iga. Nabwo Ah, sorry. Aha. otake driving class, tari lasima otware egari nka, tari lasima omanyane na omonto gete. Egento egetang'ani abwo course, conduct yourself well, tokomanyereria. Ing'a nonye intwe abanyene ekero tware gosoma, tari twamaete chigari echinge labda nka, ntoiboire ase emechie eria labda chigari chiarenge, bono twamaete na immediately buna ngokora my driving, igo nkoenda kobogori labda egento gete. These things are graduating, tokomanyereria ekero nki gekoba mambi next. Igo, tiga omwana tabera nka ng'a because of either toranyora chibesa chia okomoira gose na ecollege, toranyora chibesa chia okomoira gose na either vocational training. Iga iga bono kwanyorire ribaga basically, erire rikorete platform ase omwana oyo igo nere labda mambi na mambi ende nabo okonyora goetera ogoesomia oko kwaye, onyorire egasi in one of the companies tore linked na chirachio. Igo, tokobasaba, timotiga abana isiko, na baria rende labda babwate okogania gwa okomanya egari, togosaba motwamini naende monyara koba mogoto consider as your best school of choice. Yes. Mbuya mono sana ekiagera ebiro biaito ndoche biatonyorire timanyeti nobwate eng'ana yao ya omoerio ase omwanchi omorigereria. Ritang'ani, ntete ng'akere our own director ng'a mbuya mono, ase eng'encho ya ogotwara ribaga eri gosanga na abagusii baito in general, Na ng'akere etibi yaito ya ndisi, eria nero yanyara koba egotonyorera ribaga, erinde tosemie abagusii baminto ande onsi ase bare, igoro y'obuya obo bwa esukuru ekorokwa Sunshine Driving, erinde ekero bakora ogochora kwabo, banyare koba bagochora ogochora okuya, na barabwo banyare koba bagoikerania ebinto biria barigetie ande ake gose abwo. Igo nabaria bonsi banyara koba bagotosira ase chingaki chionsi, totete kobakera mbuya mono, ase ogotoamini na gotoa abanafunsi baino, nainwe abaibori more isiko aria, twabasabire. Ntokonye abana baino naende you trust us in the process and we are going to deliver. Yes. Mbuya mono sana, mbuya mono sana omwanchi omoria kwabere kogosangana intwe, tobe togosangana omworokia Dennis korwa ase ensemo ya Sunshine Driving School, oyio obere kagotomanyia obokoreri bwabo omwanchi omoriri ase amange nabo mokobatarera ase chinsemo echi chia omochie obosongo, erinde mobe mokomanya amange igoro y'obokoreri bwabo. Korende omwanchi omoria goikera abwo notogoikera omoerio bw'omoroberi bw'ense y'oboonchoreria, Tosca nabete ngotarera omoonchoreria oyio ogokora ase ensemo eria ya cosmetic ase ensemo ya Ikonge, ogokora oboonia bw'ebinto aane mono ase ebinto biria bi'abasubati ogotumeka ase eng'encho y'okoenekia ng'a nkwere embesha tore, akaba kagosanga igoro y'esabari yaye y'obonchoreria. Igo omwanchi moria Tosca ntete ngotige nere, erinde obe kogosanga nere amange. Erieta riane Frida Kerubo, magega chikamera ase okoenekia buna ebicha na eriogi rigoikera asore ase enchera ya bene, nere Abigail Nyanchama. Twara oborigereria bore obuya.